Previously on Jangu Comedy Series. Ujani wewe? Ukuza utambo yana amenya ntumba kuja mtaliki. Bwana mizandu. Na usibana mzandu. Sugama yankulu ngibwa kuchenjera bwana wazo. Kani metukamba pamoja nkani yazi. Bena kujaza zimajika zinyaza mbwezi wenzazo. Ndio ndini nani kufonera kuchana. Ndiye sababu mablanket yako amikosa amene unakosa la zulaja. Uwaya nika ninda. Mwali jana ajipanya. Inu, uyuta makosa. Iya ajipanya. Mutipasa ule mwamba. Iya, mutipasa ule mwamba. Okay, kabulu ndine chonchi. Mukalaka nikakai blanket lanu limene mwali kozela lija. Kina ko mujapelekeza wawa. Iya taruka. Mutuluka ndikuti. Kumana kuja kuyangula? Kutiko. Kumana kuja kuyangula? Sasa bwana. Akutame ndazuja? Kazi ndio wa. Give you. Sasa nani? Mwani kurugani. Ngone. Waya mbaba. Ista. Mwani kurugani mlizoni? Baba libe. Dene nizo bantu. Kakati walolo. Dene nizo bantu ndine mwani kurugani yabu. Funa ndi itani kuti. Ino wone ndio misi ngati ninkavanti. Nemsa nakhala mkazona baba. Boya mtu ndugu haki. Funa ndi ime. Bibi. Wetu ndi mapo. Uvuno ndi. Mwaziwa. Basi kwa na haki kaka. Bwana in Mememesi. So let uyimene yakwimba chonche. Abali business. Very good at. Na guy. Hello. Did you abali mefufuto. Kisa kuruda ndi banja labwelera bano bwino ndi andiri kukondana mapolisi omasokoneza ngaliso ndani so antena so sokoniza safuna zawo zisangalala bano bwino apa andikhululukira foni sweka bweraso Tega Ajumula kan serious dama yankwana buno zatega po basi apa kuti kwako kulubirira baba serious ajum ne unamuzoria yamuza kuti ine ndi wako baba ndizakhala naye chonchi kumano zijaya kumabanga zawo zijaso za 100 zicha muyiwale basi savuta iju komano iwe queen nawe so jeje bese cool limbana the message nije besa bwanje ndamina malimbana rundi yeah komaso mango nesa no malo longolola ajuma ngani niyo so muna invest semene yakali zinali zintu za simple kuma niyo jamfuna zikulisa nkani komaso nanga simene meseka komaso sister wako kazi choko makonda kukuta nabe basi nakade de kaka ndikuuze umazo banja namba longo jalima mbafanya ne bwa mesa umaso koneza ndiwe andu mona ngati banja janima lisokoneza kumene sini masokoneza kungori ne bame bajaba juma ndachokapo banja mejalizata nimalimbisa ndineyo banja si kulja unalowa baba choko ali hapo yoda tata ulo baba ndeko kupafa mavala jana ndera dikira kaya kutuma ndeno meseyo iweyo ukadi ibwezi jake mesa diru ndimeneyo ndamuza kuti ngati chipese mavu ndekuti nendi kangati mamuna akona koma mese wewe kuna mizira ndiye yakusenga sasiri sasisi ndotanazo bwaje Juma let's cross that bridge when we get there but nobody I will pretend Juma I will pretend abo magola yani sabola ku nemakonda ma temba talikele muzi anyo alikeni muzi utenge wangongono ndwanga matibeza Juma kunyeza wakudusa mzoa bye Yes madala yeah Anjangu inde madala yes bafuna ndifuna ndicho nali ntauni mutu bwanji
ali makasaka kaganyulu ero ndiye apezeka papa sinapezeka okay akungondiuza zoti ndibwerere mawa kumene kuli kukhala tu kumathamanga afunafuna kantchito kako andizona sizina zizingokakamira nyumba zaulesi ndikupempherera ya madam kuti upeze ntchito chabwino osati zimene zachonachinenevumani amakonda mashortcut ndi zinthu zoti zikhoza kukhiza mavuto mwina kuphedwa kumene mwina kutani chikoze makhala kuti si zinthu zachilungamo sinakana anakulira mtaoni akuti anapata kumuzi koma inu takubola kwa basi mamizimu koma inu muli ndi nzeru ndithu mukufunafuna osakangata iwo mukhala nyumba kungoti pwinyu pambasi inu pitirizane ndithu funani mufune amapereka tu sichibwera chokha matala koma ndili ndifusa matala koma muli ndi wiru chani muli ndi wiru yokuti chani sidaka muli ndi ana 6 kopa zoti mwina mutamwalira matala kapena munalimba mmalo enake kapena zokhuzana zachumachi sonayo kundifusa iweyo kundifusa kuti utani iweyo wabwera ndi zimenezi pano wabwera ndi zimenezi ayi koma matala iyayi ndikukufunsa wabwera ndi zimenezi panopo wachenjera kale uwamba kufunsa no zawiru matala mukanamvesesa putu pamenepo ayi zimenezi ndizopusa ungobwera kuno ngati kuti wazakhala pano kuti ngati wano osati wambera kuti kuchenjera bwino kodi muli ndi wiru ufuna kuti utani undiphe nde ujemere mwapo mukana ndimvesesa matala ayi ndikumvesese chani wapusa iweyo usungandifunse zabwino unayo chani chito unayo ntchito chani matala mukana ndimvesesa iyaye sindikakumvesesa iweyo iwe zona iwe wabwera liti pano wamba kula mtima wamba kula mapiko wera kuti chani yombala wapusa matala mukana ndimvesesatu chifukwa muli ndi ana 6 mukana ndimvesesa matala amene akuya kulisana zimene zizi ndijabulosi ndisatana chambasi ndakuuza kuti tisale ndikuya mwana amene asakala wamphamvu wachiyero wona akati fire alezi kubaba wako so ndifana kupasa mtu wele hapo ndimufa kuja chani kuya kwa inuyo tabera nifanye kuza na ule ndaona ifanye kubera ni short kaza kujazo kuli suka banji tabera wo mwanza bwana sana mbele hiyo hapo kuja sana ndipo sana nikupa libuku bam stop sababu nimefanya kupepa kibonde inuyo mbele kupangira bamuzi balo sebo kulora basa ndo Madonna ya ino mugana musebula orphanage mazo akati Madonna ndi akazi ya hii kulina ujana ama tegana madoption sababu kuzukuza ina mugule pro kwanga za gospel ndakaza no kwa sorry fan kinga kulisi mpira huko mfano ndo vile Mungu amsaidia ni orphanage napenda kupata doctor mshenzi zona kuti azibaba amene angobereka nawo alibe ntchito alibe so ndo papa mwana msi denje kuti bakukula lokha iya mana Africa responsibility bani mvesesa sabana iliyo kama manyanyuka kwa sababu watu vezenu ndio hapa sababu fatu lero ndimo ya kula jindu jansi kwa basi eti ndisi kula ndipo so kuziwa na eti nikurudi niso mwana yangu yana
Mwana muti ndani pacha mwana mpasa kale. Iya si satana tu. Kulira nzima ya kulala tapa akuza kuti mukumuna miza kuti azisala kuti. Azisala kuti. Zima yoti ndo. Sulizo mphamvu ya ambuye pachokera kuti. Zima yombekeze. Iyo sulizo kuti mphamvu ambuye pachokera kuti. Ya ambuye ki. Ambuye babwino. Iwe imuze musamakale muthu wabosa. Mukuzanika kunjesa nzima iyo. Mukunama chapo madam. Tabula ngoma hiyo. Abwere kuti. Ai madam. Abwere kuti. Awawa hakuna mizani palibe chicho sakuzoni chanze awa ni mtombolo mena kwamba kapena umbombo kapena ndikuze nzori alibe kalikosi kula ni chakudya chakudya ni ndio kwa sasa ndio ufuna ndipito 1000 at rusi 7 ya John itaona ni ando ndani ya ndoa Uri ije ni chiwanda wafanye chibise gula ndikusungira mwana wako iwe uje abali chiwanda ndipira kusikana kulesa kujandini njani muona mimi ndikondera ine zimezo sindikumva ndikupira kuphiri zimezo sindikumva muona mimi ndikondera ine ndikupira kuphiri ndipo ndika amlele ulendo uno sakireni chakujandije ubaba wanu ine sindikufuna sevenyaza meneyo muona sakireni chakujandije zimeona ndio sisiza misandi zoone muntu bangira khaza inu ukutizunza ukutizunza ine abantu bawo ndibese ndrama bakuba ulendo je nakako 40 days kopanga fast ulendo uno ndikako 8 kuti anthu mwe uno ndikupanga za mphamvu kwambiri iyo devilo ndipo ngati devilo yaya machira pabuzi pa banja yangu ndifana ndipake declare kuti ngati ndi devilo maulabo ni nebba ndekanyama kakuti zina kodi zina azibambo kapena ndizazimai osateka zina na Bible banja nebo mani ndichisuro kapena ndichaji chimecho alipo palo amwe Yesu alipo numimbira sofoni sawe yanka sali ndi uyo profeti waboza yeye uti uyu mumamuti mlelembai amlemba naboza profeti waboza mlemba Boso. Bol. Shwari. Chovano. Ndikubwera kumene panopa. Nitakumana ndamulelemba. Nitakumana nawo ntayankhula kuti ndikuwafuna bwambwanga anyangu. Meneno ankanduza nozoti ndituluke panja kwa 5 minutes. Meneno amauza anthu kuti auna vision. Kuti kubwera munthu wina wake kuti mwana wanu akubwera mwana wanu kuchokera kuzomba kuchipini tadikira sinali vision tinakumana munayankhulana ndipo tinakumana ndituluke kwa 5 minutes ndipo ndaboza ndithu osakhulupirira china chilichonse swei ndiyenu mwina sukuziwe apa khale chete ngani iye unalesa samvi akangomva out akuthamangisa nani ne up nani ne Ndalowani ndisa patu zomwe ndalowani inu ndapanga kwangu ndakuvakale mapanga uyoyo inu ndishani chimene mwapanga inu inu zona mungamaphedwe mwakamuza yonse zimene zija inu misho noti tinagwirizana bwino mwapanga chani koma zimene wapanga iwe juu chemali anthu aja anakhulupirira kuti ndine mwana wawo anakhulupirira chani we yuniso chongoti auze anthu pamene zomwe akumana ndamulembe wasuku zone nkhani pheduka anthu azokuti meta panga ndi plan mwapanga chani chimene mwapanga inu pepani achemwali ndemo lumupepesa zipanga po chani pepana chemwali pepani chani pamene baba takugaza ntuzika ngululika basa anthu achita kuziwa kuti siwe mwana wa jangu anthu aja anakhulupirira china chilichonse anakhulupirira kuti ndine mwana wa jangu ayi pamene mukhala kuti mulawera kuti zimene mwapangazo ine sizinanisangalasa sanani bwana tutuye Ule nayo. Nungojeza nayo. Yopanga bwana.
Bwanji. Basi lwe wangu cheza naye. Umacheza naye kanza. Yopanga kumabwera kuno. Ayi usambreme muntu. Nisambreme bwanji. Ndineyo ene ndinamwira neti. Sanga malenga nini mafuna nimutumire. Mutumire. Untume jani. Mafuna yeye nimuze eti panali utenga mimi mafuna nimutumire kuti azakuze weyo. Kulipa zose zimena kukundichitira zabwino sincha kuti. Nimakukonda kuti singatoka kwa ubwenzi. Nango nichitira zambiri panthawi yaitali. Out. So banali chovuta bichiri chose. Ina ilo mwidanisa ndine. Ekwezi nitamwidanisa yeye kumamuza. Mandisangalasa. Unazona? Hapo nini sana. Da. Eso no usa, Eunice! Ya, ndikufusani. Awatu mpaka ni malauloto amupanga wapi? Mukuba yali fani kuchira. Inu simu ni nyengo zokuchira iya. Imu ni mezi 7. Ebe mkarenge ni gali moto amleba. Nafia zimebu nena zika leo maja kani madoti kadi chani zimeze kupakisali mima manungu. Siku muleba wachani. Muleba wachani. Chani. Inu takarenge ni gali moto amleba. Fanya ni mwazu sa yoto inu. Sima sadana ina kabana kanipanoba. Chani. Ndikuzi amene yetu ndi mwana walonjezedwa. Amene yetu siku ndi ala afiti aliba muzipano. Amene ndi mwana walonjezedwa. Sanga bada mezi 7. Kuti chani? Kuti chani? Mwana ina mata bada miezi 7 amlele mpani. Kwani mupanga naba mkarenge ni gali moto uko mafa amlele. Sasa kuze ndi Gabriel sa kubera lero. Inu Gabriel sa Gabriel. Oh, chama. Ikarija taxi kama box board. I think box board. The manager. Yeso ikundithandiza nzero. Pamene pa ufuna kuti ndithande kuti ndipeze mtutu kuti angandipangire ntchito imeneyi kuti zinthu ziyende. Mafuna munthu kuti akuthandizeti. Abo ndi madala mwaganiza bwino za Willows. Pamene potweti? Chifukwa zoti apopo ndi mukukuladi. Tampeza nditu munthuyo nditu. Ndi zoti munthuyo madala nthaku sanafufuza nthakukuthandiza nine ndemwe. Inuyo? Kena mungazithe? Kungolemba maina ana nonse kena kuti zampeza lo yanu sopano azathandizirenu zina ndi zina. Chabwino. Pamene popo musachedwe ri machawi. Tanganizisu tikwanze pamene. Okay. Ningo ntenga cholembera ndi kope kuchipita kwanga. Chabwino fuluma. Tipange zimenezo. Madala. Ala? Zina ndiwazisa kuti kumazesiya ziri bwino kulemba kuti kugawa chimali pita nditi kukakwezimezi madala ndabwerano yetu ndi kuyamba ine Steve pa nambala 1 di kulemba net money. Net money? Free di kulemba gani. Gani? Di kulemba nyama zao. Dufu. Moenda.
pali Mimi ndio wakulipia kuti Yeah. kana ndile ndichithandizo ndito. nde pali ena omwe tayiwala kapena pana tonse tilipo pali ena Tezo kumbukira bwino tu. Koma akanga report. Ego badala ndi mwaendani. Nesina ni masewera. Sana na pajipichi wale muna bweleta. Ndini nyamati. Koma sina ni masewera. koma kumathokoza tu. Mwina azingo bwera. Kumathokoza Mulungu amakukonda nitu. Ndikwezi munatenga matenda anu madala. Next on Jangu Comedy Series. Umembona sunga ni mwana 2 minutes na yake. Uzakulalisha. Usianka ni wapo ndiwe uzakulalisha. Sipona nichani? Abusa wakwanga tabaralika sina gankazi wao jana ende mimba. Yes. Wapita kuzipatala miezi sana kwane naye. Wapita mwezi wa Kiseve. Okay. Ndinkona hapo nikoti ya balalika. Manje mbakubalalika na hivyo? Nanga yopoti a premature na miezi 6. Iwe nani miezi 6? Nani miezi 6? Kama ndi Ana bado pompano iwe to set up walera ana jambla gani ndiwo simafani. Gani zinotola you. Ungafanisa nika dwafu kama gachi. What are you talking about? Nganufuna kuona ngani drama zako tikashise DNA. Me I don't care DNA. We can do it. Mkunga na chipole mana ndio. Mkunga na chipole mana ndio. Saka kare wana wako aminoza. Anapo that hole. That hole. Master, mimba ndinje baba. Mimi ndicha wacha. Master, sababu go. Previously on Jangu Comedy Series.